hormati, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dengan saq meninggal dunia niki tedatengin isiq malaikat maut. Tatkala ne tecabut nyawe tiang pelungguh sami satu saat siq malaikat maut, maka ileq mulai tecabut nyawe tiang pelungguh sami tu mulai ileq ranggut nae. Ie ileq tecabut nyawe tiang pelungguh siq malaikat maut, ileq dateng tomat tiang pelungguh sami bemanik Deside Allah, "Ya malakal maut, eh malaikat maut," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Da'hu hatta yastarih." Eh malaikat maut, adeq juluq nyawe setie dengan setie, manik Deside Allah Ta'ala, engan, manik Deside Allah, sakit laloq saran mati niki. Yang bemanik Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut," setiap saq benyawe pasti idap rasaq saran mati seno. Aran mati niki araq idap, penipu ndeq nape dengan mati niki ndeq beridap. Ie araq idap, berembe idap dengan sakit basen mati sekarat niki base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Annal hayawana idza saluha jilduhu hala hayatihi, nggih, fa asyaddu minhu alfa marrah." Base Rasulullah sallam, sakit saran sekarat niki, andin araq dengan telukiq lindung, barantan bembeq saq telukiq lindung niki waktu masih irup, maka sakit saran sekarat niki lebih sakitan 1000 kali isiq dengan saq telukiq lindung baraq bembeq niki. Allah. Mun kire-kire tiang pelungguh bani tiang mati atau ndeq? Ye naraq tadah atau ndeq bani? Yat bani do. Mulemaq tiang pelungguh sami demen awak, demen nyawe niki para jamaah tetantu isiq malaikat maut, demen dateng tomat bemanik Allah, "Eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih." Eh malaikat maut, adeq juluq nyawe tie sampai tomat. Engan saq sakit laloq saran tecabut nyawe seno, manik Deside Allah Ta'ala. Malik kenantu nyawe malaikat maut niki dengan saq mati niki sampai jengkut, demen sampai jengkut nyawe tiang pelungguh waktu saq sakaratul maut, maka malaikat maut temanikan siq Deside Allah Ta'ala, "Ya malakal maut," manik Deside Allah Ta'ala, "Eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih, hatta tuda'ul a'dha ba'duha ala ba'd." Napi manik Deside Allah, "Eh malaikat maut, adeq nyawe tie juluq engkah jengkut," manik Deside Allah Ta'ala, "adeq saq lepas salam anggote saq sekeq kance anggote saq lain." Tiang pelungguh waktu saq napi aran niki nyawe sampai engkah jengkut niki, lepas salam naen saq kawan ojok naen saq kiri, naen saq kiri ojok naen saq kawan. Ape ni lepas salam? "Assalamualaikum ila yaumil qiyamah." Ie ni lepas salam. Anggote naen saq kawan lepas salam ojok naen saq langan kiri. Laguq niki para jamaah ndeq naraq dengan dengah selapuq manusie leq bawon dunie. Nggih, napi aran jin leq bawon dunie ndeq naraq dengah munin napi aran naen saq kawan lepas salam ojok naen saq langan kiri. Ie base Rasulullah sallam, selapuq mahluk leq bawon dunie tebeng dengah unin nyawe saq bekuih, unin napi aran niki, unin anggote saq kanan bekuih ojok lepas salam ojok anggote saq kiri, illa saqalaini, kecuali due saq ndeq tebeng dengah, yakni manusie kance jin. Andin dengah siq manusie mauq kembeq niat palang manusie leq bawon dunie, ndeq naraq angen yaq mangan ngenep manusie leq bawon dunie, andin taoq unin, nggih, naen saq kawan bepisah kance naen saq kiri, lepas salam. Ape unin lepas salam? "Assalamualaikum, keselamatan untuk kalian semua, ila yaumil qiyamah," lemaq bedait sampai jelo kiamat. Ie unin naen saq kawan lepas salam ojok naen saq kiri. Meno pun naen saq kiri lepas salam, ucap salam ojok naen saq kawan. Demen wah mene tak petaek tetantu malik nyawe tiang pelungguh sampai teking. Demen engkah king nyawe tiang pelungguh sami temanikan malaikat maut, "Ya malakal maut, da'hu hatta yastarih." Adeq juluq nyawe tie, petelah juluq nyawe tie engkah king, manik Deside Allah Taala, sakit laloq almarhum tie, manik Deside Allah. Adeq juluq engkah, napi aran tie. Demen wah meno malik tetantu sampai engkah poset, tesuruh mentelaq malaikat maut, adeq istirahat juluq nyawe tie, jasad tie, lah sakit laloq, manik Deside Allah. Demen wah meno para jamaah tetangkat malik sampai entah toaq. Demen sampai toaq tiang pelungguh nyawe niki, Maka napi manik Allah Taala, "Ya malakal maut, eh malaikat maut, da'hu hatta yastarih." Adeq julu nyawe tiang katoaq. Hatta adeq saq bepisah, hatta tuda'ul a'dha ba'duha ala ba'd. Adeq saq bepisah julu, adeq saq ucap salam julu, ime kawan ojok ime saq kiri. Akhirne min wah sampe toaq, ucap salam ime saq kawan ojok ime saq lengan kiri, salam perpisahan. Assalamualaikum ila yaumil qiyamah. Ie unin ape aran ime gandeng saq kawan ojok ime saq kiri. Lepas salam, nggih, assalamualaikum, keselamatan untuk, mudah-mudahan selamet semeton, ie unin ime saq kanan ojok ime saq kiri. Mudah-mudahan selamet sampai jumpa pada hari kiamat. Lemaq jelo kiamat dapet bedait malik, ie unin ime saq kawan ojok ime saq kiri. Menopun ime saq kiri ucap salam ojok ime saq kawan. Tetantu malik tiang pelungguh nyawe niki, demen sampe mate para jamaah tiang pelungguh sami ucap salam mate saq kawan ojok mate saq kiri, kentok saq kanan ucap salam lepas salam ojok kentok saq lengan kiri. Mun saq terakhir para jamaah subur, demen yaq subur nyawe tiang pelungguh, tesetop julu malaikat maut siq Deside Allah. Eh, malaikat maut, manik Deside Allah, demen yaq aru subur nyawe tiang pelungguh, demen sampe bacot, ampurayang. Ape base anu alus belo? Bacot, wah. Bacot. Bacot. Bacot cak nyanting. Bacot, bacot. Demen sampe bacot. Nah, bacot tu kan. Iya. Iya, wah. Bacot, bacot. Iya. Nah, iya. Bahasa Sasak. Nah, bisa tahu soal, mesti tahu aja ganggu-ganggu, ah. Iya. Yang wah ketua nimbang nggak salah kena. Ape base anu, Tuan Guru alus dan buit, unin ketua, ni taon base alus dan buit. Tombong ngoni anu kasar, masih menurut dia. Pemeni ngoni kena. Ni nara base alus dan buit, dia anu mula alus, unin gitu. Niki para jamaah, demen sampe belum tengkah nyawe tesetop malaikat maut, ndeq beng subur nyawe tie manik Deside Allah Taala, sandeqman Yaq peretoq taoqn juluq mbe taoqn surge atao nerake. Sandeqman sugul nyawe te awak sepener wah tepegitaq siq Deside Allah Taala, ruen mbe yaq taoqn surge ataokah nerake. Hai kene meno, Nabi Muhammad sallam dalem kitab Durratun Nasihin, "La yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil jannah." Ndeq naq sugul nyawe roh dengan saq beriman seno, sehingge tebeng teleq taoq leq dalem surge, manik Deside Allah. Ndeq naq sugul nyawe dengan saq beriman, dengan saq patuh kembaun dunie. Ndeq naq sugul nyawe leq belung, leq bacot, sampurayan, sandeqman teperetoq, tepegitaq ruen taoq leq surge. Sehingge berembe entan base, berembe entan teleq ruen taoq leq surge ndeqman mate. Ndeqman sugul nyawe dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki bedoe kretek 300. Allah. Leq sekeq kretek malaikat Jibril ade dah kelah leq bawon dunie, ping ketutup, ketutup dunie seni siq beleq kretek malaikat Jibril. Mun leq 300 kretek malaikat Jibril niki, selengan kanan araq kretek malaikat Jibril warne ijo, selengan kiri araq warne ijo sekeq. Nah, apabile solah pegawean pelungguh sami, tekelah kretek malaikat Jibril selengan kanan. Mun leq saq bawaq kretek malaikat Jibril niki, ie taoqn monyaq ruen ape aran surge, ie taoqn monyaq ruen nikmat-nikmat surge yaq ndait isiq dengan saq mate niki. Tiang penendeq heran, para jemaah, nendeq bengaq, amun araq dengan solah pegawean demen mate niki senyum, demen araq dengan mate niki nendeq bengaq tiang pelungguh tan mate niki solah. Nggih, cemus. Araq dengan mate cemus atao ndeq? Wah. Ye kembe nampen cemus niki, sandeqman mate, wah, entan serioq ruen taoq onto dalem surge, ruen bidadari-bidadari saq enges-enges wah anti onto dalem kubur. Ie ampen cemus dengan saq mate niki. Leq dalem kitab Ihya Ulumuddin araq tande-tande dengan mate husnul khotimah, araq telu tande. Mun taoq hal telu niki? Saq pertame adalah taoq ngucap la ilaha illallah. No. Nah, berarti anu araq dengan mate ndeq taoq ngucap la ilaha illallah, meno ucap mate dengan rengek lamun jari ganggu suuzon ni harus berbaik sangka. Laguq para jamaah, isiq jarang dengan niki taoq ucap la ilaha illallah. Laguq senezar wasilah. Badeq jaq ndeq taoq isiq lisan, isiq berat dengan mate niki, badeq ate niki, niki bace la ilaha illallah. Laguq araq Araq ustaz di Jakarta, para jemaah, begawean tuq rumah sakit. Ternyate lueq nie jari talqin, tuntun dengan saq mate ucap la ilaha illallah, muq eleq nggih ratusan dengan saq wah tuntun dait sakaratul maut, tuntun ucap la ilaha illallah, araq enem saq tao ucap la ilaha illallah akhir idup. Eleq saq 300 manusie saq mate tuq rumah sakit, saq tao ucap la ilaha illallah siq diriq niki araq enem. Muq ternyate para jemaah teketuan jok keluarge saq enem niki kembeq mate dalam keadaan husnul khotimah, tao ucap la ilaha illallah, karena araq pegawean, araq empat pun gawe. Mbe saq pertame, girang sembahyang berjamaah. Kedue, girang bersedekah. Saq ketelu, girang bace Quran. Saq keempat, girang zikir. Mangkang pade ngangaq, wah gawe atau ndeq ni. Saq pertame, juluq sembahyang berjamaah. Ternyate teketuan senine, semame seno baruq mengucap la ilaha illallah, nyeke saq teketuan senine, apun dait semame, ternyate semame mewah adeq sembahyang berjamaah. Saq kedue, semame girang bace Quran. Saq ketelu, girang besedekah. Saq keempat, napi? Girang bace Quran, zikir, girang zikir. Ye niki, ye tiang pelungguh sami tamalan. Adeq saq tao ucap la ilaha illallah. Muq para jamaah saq dait tiang hormati, sareng ucapan la ilaha illallah niki asal kaya atau ucap dengan niki. Cerite isiq sopoq ulama, dewek tiang mate sakaratul maut niki dateng lemaq setan niki yang jauq aiq. Yang jauq aiq. Muq berembe entan dateng setan saq pertame baraq ruen inaq entan dateng. Deme tiang ucap la ilaha illallah niki waktu sekarat niki, ape ni dateng setan baruq ninaq jauq aiq. Ya auladi, eh anak aku ni setan. La taqulu la ilaha illallah, ndeq kene la ilaha illallah. Qul. Nggih, qul, katakan Isa ibnullah, katakan Isa adalah anak Neneq. Yo ni tiang tebaraq isiq setan lemaq waktu saq mate sakaratul maut. Engat setan niki ape mun mele pelungguh sami ndeq mele doe bande. Setan ni ndeq mele emas, ndeq mele kepeng. Saq mun mele adalah adeq saq mate dalam keadaan su'ul khotimah. Adeq mate ndeq tao ucap la ilaha illallah. Muq wajib dengan niki sakaratul maut niki wajib ndeq kedatengan siq setan, wajib niki. Ini araq hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naq mate dengan niki mun ndeq dait setan ye dateng. Muq kuale baraq misalne, mate. Ini misalne mate. Tapi ram tiang mate, kuale baraq niki tu. Bukan baraq yang aneh, terserah. Mun ie mate laun pasti dateng setan niki ye jauq aiq, baraq ruen inaq entan dateng. Ape ni setan ni tiang ucap la ilaha illallah. La taqulu la ilaha illallah. Qul Isa ibnullah, katakan Isa anak Allah, anak Neneq. Yang ketuan, Neneq araq anak atau ndeq? Lam yalid wa lam yulad. Allah ndeq tanakan, Allah tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Allah nu ndeq mede anak, ndeq nganak. Laguq ie yaq unin setan lemaq pelungguh sami yaq gode waktu napi aran sakaratul maut. Ndeq bau langan kanan baruq ninaq dateng, langan kiri baruq amaq dateng. Dauq aiq, eh anak, kedemet tiang ucap la ilaha illallah, dateng setan baruq amaq. Monyaq, baruq amaq dateng. Engat setan niki taun berubah, berembe-rembe mele setan niki. Baruq ninaq aturan niniq, baruq amaq aturan bau, bau doang rubah diriq, engat setan niki tecintaan leq api. Nah, deme dateng saq kedue langan kiri, araq ulama becerite, dateng setan niki baraq ruen amaq entan dateng. Muq deme wah meno, ape ni tetuntun siq batur ngucap la ilaha illallah, ape ni setan bebaraq ruen amaq niki. Eh, anak, ya bunayya, la taqulu la ilaha illallah. Ndeq kene ucap kalimat ni. Ilengeq kalimat ni, amun tetu kangen leq aku saq jari amaq, amun mele tame surge ni setan, aku tirep ni amaq muni. Baruq amaq terus saq wah mate telang. Atau saq masih irup. Wah, ape ni setan niki begode waktu sekarat? Qul la, qul la ilah. Katakan ndeq araq Tuhan, ndeq kene illallah, la ilah uni, uni. Yo ni setan bebaraq niki, la ilah. Ape kene la ilah? Ndeq araq Tuhan. Tuhan. Ya penting kanggo dengan niki girang kena la ilah. Lanjutan illallah. Ni kegirangan tiang pelungguh sami amun bengaq nyuken la ilah. Ni dia. Kembe maq girang laoq kena la ilah. Mun taoq kena la ilah, la tidak kena. Ilah Tuhan, tidak ada Tuhan. Berarti ndeq yakin dan araq ne. Mun sambung berdose, mun kena la ilah niki bisa tiang pelungguh sirik, amun sengaja. Kafir ta, amun sengaja paham niki. Paham. Kire mun bengaq batur ndeq taoq, ente jande itu taoq anu. Astaga, uni. Astagfirullah, uni dengan. Astaga, amun bengaq lalu. La ilah. Kah kena menung nggih? Ai girang kena menung kah mangku. Ape yang bunyi? La ilaha illallah. Sambung ni kanggo engkah la ilah. Mun la ilah arti ni araq tu. Dateng malik ngengos pelungguh salangan kanan, demit ngengos salangan kanan, malik dateng berurun sehingga tentang dateng setan niki. Ape ni mebarak ngajahan setan? Demit dateng langan kiri, kul, katakan Muhammadul Kazzab, katakan Muhammad no adalah dengan lekaq. Nauzubillah min zalik. Lueq dengan ndeq tao ucap la ilaha illallah. Nah, niki para jemaah sedeweq tiang hormati dan muliakan. Lanjut cerite saq baruq demit tiang pelungguh sami, nggih engkah belung, tengkah nyawe niki tepegitaq isiq malaikat maut niki, malaikat Jibril keleteq salangan kanan. Ie tan monyan rue nikmat-nikmat surge, monyan doang rue, ti monyan bidadari-bidadari saq dalem surge arti nike monyan rue. Namun endah ke dalem kubur tiang pelungguh dakaq saq kubur niki ndeqman ojok alam saq teparan aran alam surge ndeqman tame surge. Laguq amun tuah tame ojok alam kubur, amun dengan pacu solah pegawean niki terubah kubur niki jari taman-taman surge. Tiang pun amun dengan mate niki solah pegawean, ndeq miaq sakaratul maut niki tebeng engat juluq diskon niki teparan. Ape aran diskon niki? DP nggih. Te-DP juluq, tediskon, tebeng engat ruen. Taman taq tepersekon. Banjar ni. Nah, banjar. Tebeng diriq ruen sekediq. Amun dengan mate, mun solah pegawean niki, demen mate niki ampun demen beku, demen tantu ojok masjid. Ya jamaati, ya jamaati, ajiluni, ajiluni. Ye ulin dengan amun solah pegawean, eh, dengan saq jauq jok kubur, eh, dengan saq pandiq, ya jamaati, eh, jamaah, jamaah sai jauq jok kubur. Ajilu bi, ajilu bi, aruan tan jauq jok kubur, aruan. Jelapan, jelapan. Amun solah pegawean, jelo mati itu dalem kubur taoq. Lau ta'lamu ma fi amami la'ajilu bi. Ande maq tao nikmat sai kait tu dalem kubur jaq, mesti dia pelai tambah jauq jok kubur. Laguq sebalik, lamun dengan jahat pegawean leq bawon dunie, saq ndeqman sugul nyawe lepus leq awak niki, tepegitaqan keleteq malaikat Jibril sangan langan kiri, mutu tan monya ruen sikse-sikse dalem kubur wah tamonya ruen. Yang penelek heran, amun araq dengan mate niki para jamaah, macem ruen biwih kemo tandang kiri, bocong macem tan melar, karena tiang pelungguh sami, saq ndeqman sugul nyawe, wah tetelek teperituq ruen sikse-sikse saq yaq dait dalem kubur. Monya ruen malaikat, ape aran, Mungkar Nakir tu jari tukang padek. Monya ruen malaikat Zabaniyah tu dalem nerake. Ya antu abeng berembe dalem siksa, wah monya doang ruen siksa. Yang pendengar selengeq jahat pegawean, nigirang sembahyang leq bawon dunie, nggih lantaran pegawean, ape ni dimilaq tejojok kubur. Ya jamaati, eh, jamaah dengan saq jojok kubur, la tu'ajjiluni, la tu'ajjiluni. Ndeq aru lalo entan jauq, kadengan, adengan. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan pelungguh sami ade saq seneng tejauq ojok kubur. Amin ya rabbal alamin. Nikilah ruen tiang pelungguh keadaan waktu sakaratul maut. Mun demen tiang pelungguh sami demen wah bepisah antare nyawe tiang pelungguh kance roh, nyawe kance jasad, meno, maka saq terakhir ucap salam adalah nyawe ojok awak. Ape ni nyawe ojok awak, demen wah lepus nyawe leq awak. Assalamualaikum ila yaumil qiyamah. sampai jumpa. Keselamatan atasmu sampai jumpa pada hari kiamat. Lemaq bedait dina dia. Ye unin nyawe tiang pelungguh bepisah kance jasad. Maka tatkala niki tiang pelungguh sami araq biwih laguq wah engkah tao ngeraos, araq kentok wah engkah tao bedengah, araq imen tiang pelungguh sami wah engkah tao bedemak, araq naet wah engkah tao lapaq. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kafan, tinggallah tiang pelungguh sami penyesalan dan ratapan. Demen wah bepisah antare jasad tiang pelungguh sami kance roh, maka di situlah timbul penyesalan. Dengan saq pacu, ye nyesel. Dengan saq ndeq pacu, ye nyesel. Dengan saq pacu, nyesel. Kembeq ndeq pacuan leq bawon dunie, apalagi tiang ndeq pacu. Dengan saq pacu doang nyesel, apalagi te ndeq pacu. Ndeq pacu. Bayangkan para jemaah berembe ruen kepeteng sarang kubur niki. Leq bawon dunie ndeqne semalem doang, peraq dilah macem urin sebatak PLN. Tetu napi ndeq? Tetu. Baru semalem peraq ni macem urin ni, PLN tu jaq bulan baik. Sing tetep bae tebayah dilah ni tu ngerodok mati urin. Padahal semalem mati dilah, embeh ente tao dengah lulun kayuq rebaq kan? Rebaq lulun kayuq tetimpaq kabel kan mepetok. Ndeq sengaje PLN petok ka. Laguq sili, taraq semalem mate dilah mun ndeq naraq angen, ndeq irup rembeh kecepetang dendeng. Ndeq tinsaq, bayangkan, leq dalem kubur ndeq semalem peraq dilah sampe ndeq tame kubur sampe jelo kiamat. Ape jari dilah tiang pelungguh sami? Mun ie pikiran, ie bayangan para jemaah. Mun leq bawon dunie tiang pelungguh sami, niki anden peraq dilah ndeq naraq kipas doang aneh ndeq tinsaq tedem para jemaah. Araq berangkah ndeq tao tedem. Leq dalem kubur ndeq berangkah saq jari musuh tiang pelungguh sami, saq jari musuh adalah olet, saq jari musuh adalah limpan, saq jari musuh tiang pelungguh adalah kalajengking dan ular yang akan melilit jasad tiang pelungguh sami. Mun leq bawon dunie doang, penoq berangkah, pun sedot racun nyamuk. Mun ndeq cukup racun nyamuk, Baygon, mu apah ente aran, elektrik apah ente aran, kecok kan. Ndeq bau lalo berangkah sine macem mun sedot. Rapus endah. Nggih, mben berapus endah. Selapuq awak kena minyak angin. Ada ndeq tebani si baruq berangkah doang mangkin niki. Para jemaah ndeq tao tedem. Bagaimana ketika kita di dalam kubur, bukan hanya nyamuk yang akan menggerogoti jasad tiang pelungguh sami, yang akan menggerogoti jasad tiang pelungguh adalah ular. Berembe base Nabi, leq malem saq ketelu doang niki. Amun wah tiang pelungguh to dalem kubur, wah telu malem jasad niki, faqad kharaja, faqad sala min mankharihi wa min famihi wa min uzunaihi wa min ainaihi damun wa qaihun. Ie base Nabi, amun wah telu malem doang awak to dalem kubur niki wah bis sugul daraq, nah, niki base Nabi. Mun wah malem ketelu niki bis sugul daraq, nah, leq dalem awak. Yang penaraq aran malem nelu. Demen malem kepituq, para jemaah, berembe ruen? Wa qad kharaja min mankharihi wa min famihi wa min uzunaihi wa min ainaihi. Nggih, demen wah malem kepituq, ie taon sugul. Ape sugul? Oleq jaq daraq kance nah. Laguq demen wah malem kepituq, sugul dudan katsira. Ie taon sugul olet saq lueq, kecik langan loang irung, loang biwih, tiang pelungguh sami. Leq malem saq kepituq doang niki para jemaah wah sugul olet. Mu paling julu nembus tiang pelungguh mele anggota awak niki adalah mate. Ie paling julu nembus mate niki. Ni, ie paling julu nembus. Paling jari. Kuping mate, kaken son, ie pun awak. Leq malem saq kesiwaqan para jemaah, mutiaq jelasan niki. Leq malem saq kesiwaqan, ie taon belekaq ngempo tiang pelungguh sami, awak niki ngempo. Nggih. Penoq isi olet. Ie sugul olet saq oneq mule ke dalem tian olet, demen wah malem kesiwaqan niki ngempo awak niki. Demen malem 100, para jemaah 40, demen malem 40, ie taon bepisah antare awak kance tolang tiang pelungguh sami. Ie ampun demen malem ketelu nyawe tiang pelungguh ijin-ijin leq Allah Taala. Ya Rabbi, a'dzinani hatta anzura jasadi fi qabri. Ya Allah, meleq lalo pileq ruen awak, pileq kubur berembe ruen, ya Allah. Demen teleq ruen awak, isiq nyawe tiang pelungguh, nangis nyawe niki. Aku ni nyawe nangis leq malem saq ketelun. Ya jasadil miskin. Eh, gamaq awak, kasihan, teleq ruen maraq nini. Wa bakiya buka'an tawila, wa baka buka'an tawila. Nangis nyawe niki. Sejari-jari entan nangis bekuih nyawe niki selapuq makhluk Allah Taala dengan illa saqalain, kecuali araq due saq ndeq dengah, manusie kance jin. Oleq nyawe tiang pelungguh sami, leq malem saq ketelun demen oleq nyawe, dateng bale nyawe niki, base Rasulullah sallam, mun bekuih nyawe niki, hai mun boh anak mun tuh. Ya auladi, ya zaujati, ya ahli. Ih, eh, gamaq anak, yuk ni nyawe leq malem saq pertame, leq malem saq ketelu. Ya auladi, eh, anak jari. Irhamni, irhamni, periak gamaq aku, periak gamaq aku, bitilawatil Quran, bace gamaq Al-Quran. Iye ni bekuih nyawe niki. Lamun boye kaling leq anak, kena mele bace Quran, isin enggak, isin repot, isin main TikTok. Isin main HP, isin main game. Tuh, kadang-kadang tiang pelungguh sami bedoe tanaq dengan niki para jamaah bace Yasin, nggih sadu mutu-mutu. Nauzubillah min zalik. Niki ruen keadaan tiang pelungguh sami. Leq malem saq kepituq malik bekuih nyawe lalo nyambang leq kubur. Oleq malik leq malem saq kepituq, demen dateng malik bekuih nyawe niki. Ya ahli, ya auladi, irhamni, irhamni bid du'a. Eh, anak jaring, inget, kasihan, periak gamaq aku, bid du'a, bace doe. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami demen tinggal sembahyang, goyang teendang doe dengan toaq. Demen malem kesiwaq niki malik nangis nyawe dateng bale para jamaah saq ubi holat niki sugul, malik demen dateng bale para jamaah, ye tan bekuih malik. Ape ni nyawe leq malem saq kesiwaq? Ya ahli, ya auladi. Eh, gamaq anak jari, muni nyawe seni, irhamni, irhamni. Periak gamaq aku, bis sadaqah, lueq-lueqan dan sedekahan. Laguq ni kadang-kadang mun tesilaq tuan guru. Mobil kadu tuan guru, Mas Leri, bu, mobil. 200 tahun, 500 dah. Bedah batu lama. Susah. Puniki para jamaah sadaya tiang hormati dan muliakan, ye, lampun tiang pelungguh sami beras perangan niki mun araq tiang pelungguh sami. Mun tebeng sedekahan niki adeq saq niatan ojok inaq amaq. Lueq dengan tadeqan nyumbangket ini bawon dunie sehektar, laguqan tepiaq jari rorong ndeq gemas mele. Tentu naq tu, ndeq? Yang tepiaq jari jalan, yang tepiaq jari madrasah, kadi wakafan, kadi rase alhamdulillah, aku ndeq kuat lalo pegawean, ndeq kuat lalo pete, saran nyumbangket dengan toaq pegawean, anak sedekahan inaq separuh. Kareq ye tao kene meno, ye tepiaq jari jalan, nah semeter, tebait setenge meter masih ye mele. Tentu naq tu, ndeq? Nauzubillah min dzalik. Maraq niki para jamaah sugih dengan saq mati niki. Lalo bait tetundang tiang lalo zikir. Belo entan zikir, belo entan ceramah, endah tiang. Adeq saq lueqan amplop, roni. Bale solah. Nyelong nyeleng. Zikir laeq, tezikir, mbit ceramah laeqan. Mesti meno-meno oleq-oleq para jamaah. Mun tuan guru aran nyiwaq aniku, mun dengan sugih, tuan guru lueq mun pesilaq. Mun demen lah meno, para jamaah mun nani telecur, tuan guru lueq lalo mun pesilaq. Ndeq taon mbe, sawan mbe ngamplop, kance sane maq. Isi kelueqan. Mun tiang wah lalo ngaji sebelum niki, barang saq niki model PK kene bulan pojok. Mun niki jaq tunjang ke ngaji dulu, mepuk lalo, lalo nyiwaq. Maraq tebeng amplop tu leq tunjang, mun lalo zikir terus. Mangkan wah mbeng tuan guru sano ni, leq jago tu leq mebeng, badeq leq wah kepeng. Mbe rue anu meno dengan anu kan kunti anu. Kebetulan araq tebeng kunti tetunjang untuk ngaji no, iye mun paran. Ndeq neman, no kan araq kunti anu wah, wah, wah. Coba te gaoq kantong ngan saq ndeq mah. Tegaoq kantong, mu araq dait tenamplok, tehoneq tunu, tetunjangan, pun ndeq bebeng malik. Pun ndeq semel kena main, ya ndeq kuat. Laguq niki ruan ande naraq pun ndeq terombon bejari sedekah amal jari. Jari. Melebih-lebih tuan guru ampuraya ndeq kas. Mun tuan guru leq besedekah para jamaah, yaq beng sandal, sandal isiq lumbar ngaji. Yaq beng kelambi, kelambi jari isin ngaji dakwah. Yaq beng kepeng isin beli bensin basang, bensin isin lalo ngaji. Tiang pelungguh sami ape yaq beng, harte rokoq yaq beng tuan guru isin mutolaah tengah malem. Dengan tuan guru ngerokok ndeq semate-mate adeq saq menghayal ndeq, kecuali isin muraja, pahale doang niki. Ketimbang taq beng-beng selain ampuraya. Di dengan beh demen besedekah mun hawa sembahyang laun. Muni tuan guru jage kowok biwih ceramah masih anu 50.000 mun beng. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niki para jamaah, kan ndaraq tadah ni sabar ni nah. Maraq sekali jari jelang, pesilaq niki, oning ke tiang. Niki puyung taoq niki. Menjelang niki ampuraya. Ndeq kaq wade laguq pengalaman aku. Ngiwaq masih niki jelang. Muq atep niki ri. Terus pager niki, tembok ri, ri doang. Niki pager niki ape no, tembok pager atep ri. Tereng jari anu, teken-teken. Dijelang dengan seni mati senin. Muq ie oning ke tiang dewek dateng. Turun kata dengan seni. Teriak isi. Meni oning angen. Bareng muka tebing amplop, dia ketulak, kan oning gitu. Muka tebing amplop, dia ketulak. Muq tetu. Dia tinggal ngaji, zikir, barang niki. Muq tejamin, terus paran jaq langsung oleh angen aku. Silaq julu tiang guru niki tam bedarah julu ngaturang niki. Mbe niki leq dalem bale saq baruq berere niki. Demen tamu to dalem penoq ruen pesajan, lain ruen ni oning jaq. Lain angen terus dalem angen. Mule jaq burung gak betulak amplop. Penoq ruen ape-ape no kan. Bingung tiang masih. Jauq oning ke mbe leq mauq papuq ni oning. Darah senine mati ni. Mbe leq mauq oning. Sameni ruen bale laguq buah-buahan araq doang, tu ape pite manggil turan ape tumpeh jari mauq. Oh, penoq gipung niki. Mun demen meno para jamaah mauq burung kok petulak amplop bareh. Tapi mun demen meno, mun tato golek, aran kebetulan dijemput ke motor, nggih. Dijemput ke kendekan, di mobil, mun demen dateng bale, mun demen langan doang, demen golek, mun kidap, di amplop niku. Nah, due ato, sekeq jauq penamat, sesekeq niki jaq, so, anu dia. Gonceng, kidap, ya amplop tebel idap. Aku meni jangan kengan dengan biase, engan dengan jeleng, wah badeq jaq pengajian 20 atau 2000 oning, gampang penoq oning. Kesekan dateng bale, angen dengan saya. Idap, baik. Breaking. Nah, ingat tidak, ingat, ingat, ingat. Dateng bale, mo. Aku langsung apa anu ni, nggih. Ndeq, Maq, anu, julu ngupi-ngupi, ndeq, ndeq, langsung biar malem. Akhir menunduk. Mun demen tengaq jalan, no dateng niki, mun ie bebukaq amplop niki, mun ternyate isi niki araq sejuta setenge ndeq beruntung. Mun bengaq laloq tiang, mun kemben handiq dayan-dayan, mun ie taoq mauq sejuta setenge, kan edep unin sedoq ke. Ndeq bani kadu julu, takut saq salaq. Dengan araq Tuan Guru Hairi niki wan salaq amplop. Araq saudagar sampi dengan niki jari panitie. Mun bati sampi nenu mun selamat banggu. Banggu mun mapu ni matur jok Tuan Guru. Ampure ayan Tuan Guru, ie salaq amplop saq baruq nu. Mbe kenaq basen Tuan Guru, basen Tuan Guru. Niki ie nasehat. Baruq be Tuan Guru, laguq mule tetu. Tiang ie muk takut nani ni salaq, bare ni tumben laloq tebeng sejuta setenge. Muk kene ibu neneq kadu-kadu ngoreh julu amplop ni, anu, alete tulang dengan ni salaq, oh, ni, ni, gitu. Muk telepon julu. Muk kebetulan panitie saq jauq baruq niki araq nomor leq tiang. Halo, assalamualaikum. Salam. Nike leq jalan, ongkat tangan, dia motor. Penasaran Tuan Guru, araq napi? Ah, Maka meni naq kena amplop niki, ndeq naq keloeqan ni salaq badeq nio ni. Pire isi Tuan Guru? Araq sejuta setengah isi nio. Ndeq naq salaq, ndeq Tuan Guru, iye wah tebeng baruq sepen balu. Kelueq naq kaq meno haye len mauq oning. Lasing meni Tuan Guru, memang epen bale no ijelang. Laguq anak kelueq, araq eleq Saudi, anak jaq dengan sukses doang, beleq-beleq bale. Araq to Saudi, araq to Singapura, araq to Malaysia, araq to Hong Kong, macem te begawe lime anak. Demen lueq mate inaq anu ndeq mauq oleq mengirim pade 5 juta. Pemeni oning ke demen sebut 5 juta. Mbe naq meno oning. Melek terombok, 5 juta, angen dengah, bukan lime kan. Kelueq. Mbe naq oning. Wah, tau mudah. Masuk. Nike kate lueq, bahase baruq anak juara aku niku. Ane niki ruen para jamaah, kadang-kadang dengah sejelang, ndeq araq apa-apa, niki kelueq-lueq itu sedekah. Ya sedekah sai dengan saq wah mate telang. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami arit enget inaq amaq niki saq wah mate telang. Bantu tulung niki sedekah. Insyaallah asbab sedekah nikilah tiang pelungguh sami yaq mauq harte bende nggih rezeki saq barokah sebab tiang pelungguh sami bakti ojok inaq amaq. Nggih.